Oke, langsung saja kita ke perakitan. Pertama kita pasang headset dulu, jangan lupa lapisi dengan stempet atas bawah. Pastikan seluruh bagian terlapisi stempet. Masukkan, pastikan dipasang dengan rapi dan benar. Jangan lupa seat postnya dipasang, bautnya juga. Nah, lanjut di bike fitting. Ini untuk mengukur ketinggian sadel. Sebelumnya saya mempunyai ukuran sendiri. Selanjutnya potong fork. Lanjut pasang sadel. BB juga. Nah, pasang crank. Ini pakai BB 30. BB 68 bisa. Pastikan disetting selicin mungkin supaya loncer. Presisi mungkin, selicin mungkin gitu. Sip. Langsung pasang stang. Nah, ini shifter, stang dan lain-lain dipindahkan dari sepeda sebelumnya. Inner kabel. Selanjutnya tinggal setting inner kabel.